Pnawn da a chroeso i sesiynau adolygu carian. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Cymraeg, gan ganolbwyntio ar llenyddiaeth Gymraeg, Dygau. Yn cael ei redeg gan Awen Jones o Ysgol y Ffeneman. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran hwri ag ateb a byddwn ymdrech i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda recordiad ar adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carian Cymru. Iawn de, pnawn da i chi. Dyma trydydd wythnos ar gyfer Cymraeg iaith gyntaf, ac yn ystod y sesiynau yma, rydym wedi bod yn canolbwyntio ar yr arholiad llenyddiaeth sydd yn agosáu ar y 7fed ac 8fed o Ebrill, sef y dydd Mercher a dydd Iau. Ar wythnos yma, rydym ni unwaith yn rhagor yn canolbwyntio ar y Themâu Mynydd Grug, ac y tro yma byddwn yn canolbwyntio ar y themâu mwyaf poblogaidd a mwyaf perthnasol i'r Themâu Mynydd Grug. Felly, unwaith yn rhagor, fe fydd yna cyfle i chi i nodi wybodaeth ar eich taflen eich hun, ac yna i edrych i weld a ydych chi yn gywir gyda'r atebion. Felly, sesiwn sydd yn cyflwyno gwybodaeth sydd yma. Cyflwyno gwybodaeth ar y themâu Mynydd Grug, mwyn ceisio eich helpu chi ddefnyddio y themâu yma wrth ateb cwestiwn trafod. Fel rydym wedi sôn yn eisoes yn ystod y sesiynau yma, fe fydd disgwyl i chi i drafod y therm ac yna cydweithio mewn grŵp. Ac mae'n bwysig eich bod chi yn cyflwyno gwybodaeth am themâu, y cymeriadau, beth sy'n digwydd, yr olygfeydd, y gwisgoedd, y coler a hefyd y goleuadau. Felly mae yna sawl beth sydd angen i ni gyflwyno. Mae'n bosib bod y cwestiwn yn mynd i eholi chi am themâu y Mynydd Grug, ond unwaith yn rhagor bydd angen i chi i drafod ac i ddefnyddio y wybodaeth yr ydych chi wedi dysgu yn ystod yr wythnosau diwethaf. Felly, mwyn i chi adolygu, mae'r Themâu Mynydd Grug yn sôn am y ferch o'r enw Begw ac yna blwyddyn yn ei bywyd hi. Ac yna trwy gydol y ffilm, rydym yn cael ei gyflwyno i hynt a helynt ei bywyd. Fel rydym yn gwybod, mae Begw yn ferch ifanc sy'n byw gyda'i mam a'i thad a'i brawd, ond does dim llawer o arian. Mae'r thema trwdi yn amlwg yn y ffilm. Does dim llawer o arian gyda'r teulu, ac felly rydym yn cael y syniad yma ei darlunio trwy gydol y ffilm. Felly, yn gyntaf, mae ambell i thema y byddwn ni yn trafod yn ystod y sesiwn heno. Gwrthdaro, conflict, felly cwmpo mas o rhan teuluoedd neu o ran gwahanol gymeriadau. Trwdi, dim llawer o arian. Gwallgofrwydd, madness, felly pobl sydd yn mynd o'i go. Unigrwydd, bod yn unig. Teulu, yr ardal bywyd y chwarel. Felly dyma beth y byddwn ni yn canolbwyntio yn ystod y sesiwn yma. Yn gyntaf, y thema rydym yn mynd i ganolbwyntio arno yw gwrthdaro. Y peth cyntaf dwi am i chi wneud, dwi am i chi ystyried pa olygfeydd mae'r thema gwrthdaro yn ymddangos yn y ffilm. Dechreuwch ar y dechrau ac yna ceisiwch ystyried. A oes yna gwrthdaro rhwng y teulu Begw? Pryd ydych chi yn dod o hyd i'r math yma o wrthdaro? Ydy e'n wrthdaro geiriol? Ydy cwmpo mas? Ydy e'n wrthdaro ffisigol? Meddyliwch am y teulu Begw, y teulu Griffith. Meddyliwch wedyn am deulu Mair, sef y teulu Lee Hughes. Meddyliwch, a ydych chi'n gweld gwrthdaro rhwng Mair a ei mam? Oes yna gwrthdaro rhwng
Mam Mair a Mr Hughes sef y gweinidog. Pa deuluoedd arall sydd gyda ni yn y ffilm yma? Wel, y teulu Winnie, Finny, Hadog. A oes yna enghraifft o wrthdaro rhwng Winnie ac efallai teulu Mrs Hughes? Pa olygfeydd sy'n cyflwyno hyn i ni? Sut mae'r thema yma yn cael ei datblygu trwy gydol y ffilm? Pa ddefnydd o saethiadau sy'n cyflwyno hyn? I chydig o funudau i chi gofnodi eich gwybodaeth. Dyma ambell enghraifft i chi. Cwympo mas rhwng mam Begw, Mrs Griffiths a'i gŵr ynglŷn ag arian. Y frawddeg, neu'r dyfyniad breddawr arian i fwydo plentyn arall. Os cofiwch chi, mae mam Begw, sef Mrs Griffith, yn disgwyl plentyn arall. Fe gewn ni saethiad agos o'i bol, mwyn i ni sylweddoli ei bod hi yn feichiog. Ac yna, mae'r tad wedi dod nôl o'r chwarel ac nid oes yna llawer o arian. Mae hyn yn cael ei pwysleisio gyda'r geiriau breddawr arian i fwydo plentyn arall. Hefyd, rydyn ni'n gwybod bod tad Begw, sef William Griffith, wedi boddi'r gath, ac felly un o'r rhesymau am hyn yw bod ddim gyda llawer o arian. Hefyd, rydyn ni'n gweld enghraifft o wrthdaro rhwng Elin a William Griffith, sef mam Begw, Elin. Rieni Begw, mae'r fam yn feichiog, breddawr arian i fwydo plentyn arall. Y cyferbynnu gyda'r olygfa Nanw Siôn a Dafydd yn colli'r fuwch, gan y does arian ganddyn nhw. Felly os gofiwch chi, ac yna olygfa, mae nifer o bobl yn cofio i'r olygfa y fuwch. Rydym yn cael cyfosod olygfeydd, cyfosod yr olygfa o'r fuwch ar y ca, a Nanw Siôn a Dafydd ar y mynydd, lle yna i ni'n dod o hyd i'r olygfa lle mae Begw yn ffeindio y gath wedi ei boddi. Ac yna un o'r rhesymau pam ydyn ni gyda'r ddwy olygfa yna yw i ddangos y triodi a'r gwrthdaro yn y teuluoedd. Mae'n amlwg, gan bod y fuwch yn marw, mae'n awgrymu ni bod dim llawer o arian, ac yna oherwydd hynny mae Nanw Siôn a Dafydd yn colli yr elw. Oherwydd does dim modd cael arian wrth werthu llaeth menyn gan fod y fuwch wedi marw. Felly, y gwrthdaro yn fanna hefyd. Enghraifft arall o wrthdaro. Mr a Mrs Hughes. Mrs Hughes yn gwario arian ar dillad newydd. Ond, does dim llawer o arian. Mae Mr a Mrs Hughes yn symboleiddio y dosbarth canol y gymdeithas, ac mae'n bosib i ddweud bod nhw gyda mwy o arian na y teulu'r Griffith. Wel, dydyn nhw ddim gyda cymaint â hynny o arian, ac mae Mr Hughes yn gweld bywyd yn anodd, ond mae ei wraig yn prynu dillad newydd. Mae hefyd yn gwario'i arian ar fwydydd, enghraifft yr Anglesey potatoes, ac yna mae yna ddyfyniad sydd yn rhaid i ni gofio, sef Anglesey potatoes. Mae Mair yn dweud hyn wrth i Begw eistedd ar y couch i bwyta ei bwyd hi. Yn amlwg, mae hyn yn ddyfyniad sydd angen i ni ddysgu a sydd yn hawdd i ni gofio oherwydd mae fe'n cyflwyno y math o deulu, ond hefyd allwn ni ddefnyddio mwyn pwysleisio bod gwrthdaro rhwng y teuluoedd. Nanw Siôn a Begw. Wel, os ydych chi'n cofio nôl yn y ffilm, mae'n amlwg i weld bod Nanw yn casáu bod yn unig a thlawd a cholli Dafydd, ac mae Begw yn herio hyn. Ac mae Begw yn cael ofn oherwydd bod Nanw Siôn yn troi yn eitha swrth gyda hi. Ac yna mae Begw yn breuddwydio am Nadolig gwyn a Nanw yn ei
yn ei chysau. Felly dyma ambell i enghraifft i chi o wrthdaro. Yn nesaf, dwi am i chi fynd ati i greu tabl mwyn nodi cymaint o wybodaeth i chi'n gallu cofio ynglyn â'r thema triodi. A ydych chi yn gallu cofio a cyfeirio at olygfeydd sydd yn cyflwyno triodi yn y ffilm. Felly rydyn ni wedi cyfeirio at rai ohonyn nhw eisoes yn y sesiwn heddi, ond ydych chi'n gallu nodi pa enghreifftiau byddech chi'n mynd ati. Felly mae'r ffilm yma wedi cael ei greu yn ystod cyfnod o driodi. Felly roedd y rhyfel yn amlwg yn Affrica yn ystod y cyfnod yma, ac yna mae'r pobl o'r ardal yn gyfarwydd iawn o weithio yn galed. Felly os wnawn ni edrych ar teulu begw yn gyntaf, mae'n amlwg iawn bod enghraifft o driodi wrth edrych ar deulu begw. Felly, unwaith yn rhag, y cwymp y mas o'n mam begw a Mrs Griffiths a'i gŵr ynglyn ag arian. Y ddyfyniad dwi wedi sôn am eisoes. Bredd ar arian i fwydo plentyn arall. Tad begw yn poeni am yr arian ac mae hyn yn amlwg wrth ddyfod i'r gath. Begw yn sylweddoli bod y teulu yn gweld bywyd yn anodd ac yn poeni am arian ac felly mae hi'n gweddïo dros ei thad a chwarelwyr eraill. Mae hynny'n bwysig i'r stori. I ni hefyd yn cael safbwynt begw a sut mae begw yn effeithio arni hi. Os wnewch chi gofio, mae hi yn ei gwely ac yna mae'r camera'r seithiadau yn dod yn agosach ac yn agosach i'w gwyneb ac yn pwysleisio ar ei dwy law mewn gweddi. Tad begw, William Griffith yn bod i'r gath. Nifer o ddynion y ffilm yn gweithio yn y chwarel, arian bach. Un enghraifft yw'r enghreiffti o'r band pres y chwarelwyr yn chwarae'r ystrydoedd mwyn casglu arian i gyd chwarelwyr oedd wedi ei brifo. Dyma i chi enghraifft o gymdeithas yn ei gweld hi'n anodd. Ac yna, oherwydd hynny, maen nhw'n ceisio cyd-dynnu mwyn sicrhau bod modd i bawb i fyw. Dafydd yn mynd nôl i'r gwaith doedd e dal ddim yn hollol iach. Os wnewch chi gofio, mae Nanw Siôn yn sôn bod rhaid i Dafydd mynd nôl i'r gwaith mwyn cael pres. Dydy e ddim yn holliach, ond mae rhaid iddo fynd mwyn sicrhau bod nhw gydag arian i fyw. Y bobl yr ardal yn mynd i'r capel, a'r capel yn llawn, ond os wnewch chi gofio, mae yna olygfa lle i ni'n gweld y ddisgyl yn cael ei ffasio un lle i'r llall, ac yna rydyn ni'n cael y seithiad o banio o un person i'r llall, ac yna beth ydyn ni'n clywed yn y cefndir yw ambell i ddarn o geiniogau yn cael ei gollwng ac i adael. A beth yw ymateb Mr Hughes y gweinidog? Wel, mae Mr Hughes y gweinidog yn ymateb drwy ddweud gobeithio bydd y ganrif newydd yn datgeru heinen arall o lechi. Felly, yn amlwg, does neb gydag arian i'w rhoi. Mae'r olygfa yma hefyd yn pwysleisio statws i ni, ac yn pwysleisio bod dim llawer o arian. Llawer o bobl yn gweld un anodd. Winnie a'i theulu yn dlawd. Mae Winnie yn cael ei gyflwyno fel cymeriad sydd. Cymeriad cryf sydd wedi gorfod brwydro ar hyd ei bywyd. Does ganddi ddim teulu, does ganddi ddim llawer o arian. Mae Winnie a'i theulu yn dlawd. Ac yna, beth sydd yn pwysleisio hyn i ni? Sut ydyn ni'n gwybod ei bod hi'n dlawd? Wel, mae'n enghreifftiau ei bod hi'n gwisgo dillad carpiog, dillad sydd yn llwyd a sydd gyda tyllau sydd yn pwysleisio bod dim llawer o arian. Hefyd, mae'n enghreifftiau bod hi ddim yn gwisgo esgidiau arithraid, mae hi'n mynd ar hyd y lle yn droed noeth.
Mae bigwau brawd yn edrych yn lan ac yn ffaclus, bod dim llawer o arian gyda nhw. Bod nhw yn dod o deulu sy'n gweld hi'n anodd ar hyn o bryd, mae rieni bigwau brawd yn sicrhau eu bod nhw yn lan. Ac yna mae y fam yn edrych ar ei hôl. Hefyd allwn ni ddweud bod Winnie yn ymddangos ei bod hi'n dlawd, gan bod ei gwallt yn edrych yn aniben a bod hi ddim yn ei grybo. Disgrifiad gan y chwaraewyr, dim ond un ffrog a welais i gan Winnie erioed, a basa honno'n edrych yn well o gwmpas sach o datws, sydd yn pwysleisio i ni, does dim gofal, does dim arian, ac yna mae hi'n ceisio gwneud y gorau o'i bywyd. Mae'n rhaid i ni sylweddoli bod tad Winnie yn gweithio yn y chwarel fel mwyafrif eraill y pentre, ac yna mae'n bwysig ein bod ni yn deall hynny. Dydy tad Winnie ddim yn edrych ar ôl ei merch. Ac felly mae'n bwysig i ni sylweddoli dydy hi ddim yn gyfarwydd â chael pethau dymunol. Hefyd, enghraifft arall sydd gyda ni o Winnie yw Winnie yn ymddangos yn cipio bwyd y merched. Os ych chi'n gofio ar y Mynydd Grug pan maen nhw'n mynd am bicnic, dydy hi ddim yn cymryd tro i fwyta. Mae hi yn bwyta'r bwyd i gyd, ac mae hi'n llwcio'r bwyd yn gyflym, a dydy hi ddim yn gyfarwydd â gwneud hynny. Nanw Siôn a Dafydd Siôn yn symbol o dodi, colli arian gan ei bod nhw wedi colli'r fuwch yn ystod y tywydd garw, dim modd cael arian o ffrachdi llath menyn gan fod y fuwch wedi marw. Hefyd, dim modd cael arian dy siwriant am y fuwch. Felly, dydy nhw ddim yn cael y cyfle i gael mwy o arian. Thema gwallgofrwydd. Madness yw gwallgofrwydd yn Saesneg. Felly fel ydych chi'n gwybod, allwch chi ddweud bod gwallgofrwydd yn bwysig yn y ffilm, gan rhai dyma un o'r themau, ac yna mae y prif gymeriad sy'n cael ei gysylltu â gwallgofrwydd yw Mr Hughes y Gweinidog. Ac yna allwn ni ddweud bod cyflwr meddyliol yn dirywio trwy gydol y ffilm. Mae e'n bosib i ddweud bod ffactorau eraill yn effeithio ar ei stad meddyliol, ac yna'n cydblethu gyda'r thema gwallgofrwydd. Gawn weld. Dyma ambell i ateb be allwch chi i'w nodi ar gyfer y thema yma. Mae'r thema gwallgofrwydd yn amlwg wrth drafod y cymeriad Mr Hughes y Gweinidog. Mae Mr Hughes yn ymddwyn yn rhyfedd gerllaw dŵr. Mae e'n bwysig i ni wneud y cysylltiad. Bob tro rydyn ni'n gweld Mr Hughes yn colli ei go neu mynd yn wallgo, mae gerllaw dŵr. Enghraifft, un olygfa, mae Mr Hughes yn rhoi cweir, chwipio wylyfedw ger y pistyll ac mae'n petai colli ar ei hun. Ac yna mae hyn yn cael ei ddangos wrth y pistyll. Ac yna mae hynny'n pwysleisio'r cysylltiad rhwng y dŵr a gwallgofrwydd. Hefyd, mae Mr Hughes yn mynd yn rhyfedd wrth afon. Mae brawd begw yn ei gweld, ac mae'n gweld adlewyrchiad yn y dŵr cyn troechu i ben ynddo, ac mae'n boddi yn y dŵr. Mae brawd begw yn ei gweld yn siarad i'w hunan cyn i brawd begw fynd nôl at ei fam yn dweud bod Mr Hughes yn siarad i'w hun. Hefyd rydyn ni'n gweld yr olygfa lle mae Mr Hughes yn rhedeg trwy'r thair. Dyma i chi enghreifftiau o gwallgofrwydd. Y thema cartref a theulu. Allwn ni ystyried sut mae'r
Mae'r cyfarwyddwr ffilm yn portreadu hyn. A oes enghreifftiau gyda ni o'r thema cartref a theulu yn y ffilm. Dyma gyfle i chi i nodi ambell i beth i chi yn credu. Felly efallai byddwn ni yn ail ystyried ambell i olygfa rydyn ni wedi sôn amdano eisoes. Ac yna cartref a theulu. Ystyriwch, ydych chi'n gallu meddwl am teulu begw? Sut mae'r thema cartref a theulu yn cael ei bwysleisio yn y ffilm? Beth mae mam begw yn gwneud i ddangos ei bod hi yn rhoi cariad iddyn nhw? Rwy'ch chi'n enghreifftiau i fi o olygfeydd. A oes yna enghreifftiau o mam begw yn ei chysuro? Pa eiddo mae mam begw yn rhoi i begw? Sut mae'n gwneud hynny? Pa fath o gartref sydd gyda y wahanol deuluoedd? Llawer o blant yn yr olygfa gyntaf yn dangos agwysatwydd teulu. Os ych chi'n cofio ar y dechrau, rydyn ni yn gweld olygfa lle mae'r teuluoedd i gyd at ei gilydd a maen nhw'n dweud storïau. Rydyn ni'n gweld y syniad o begw yn ychwanegu i'r stori yma. Ac yna mae'n gysylltiedig â thema bod begw yn hoffi ysgrifennu a defnyddio'i dychymyg. Begw yn estyn am y garden a'r ferch fach yn y sgert goch. A'r ni bob tro mae hi'n teimlo'n ddiogel yng nghanol ei theulu. Felly, pan mae begw yn ysgrifennu, mae hi'n sôn am yr hogan fach mewn sgert goch. Ac felly mae hynny'n symbol ac yn ddyfyniad arbennig mwyn cofio i ddefnyddio yn yr arholiad llafar. Mam begw yn rhoi dol iddi mwyn cysuro pan mae'n darganfod fod sgiata yn y gath wedi marw. Wel, dyma rhywbeth y byddai'r rhywun caredig yn ei gwneud. Rhywun sydd yn dangos cariad tuag at ei theulu. Mae hyn yn bwysig. Hefyd, pan mae begw yn sâl ac yn chwydu, mae ei mam yn mynd ati. Dyma cariad merch a mam. Gwrthgyferbyniad rhwng cartref begw i'n hapus a chysurus y trodi gyda cartref Mair. Felly, mae cartref begw yn un hapus bod nhw'n gweld bywyd yn anodd ar y degau, a does dim llawer o arian gyda nhw, fe allech chi ddweud bod cartref begw yn un hapus. Ar y llaw arall, mae Mrs Hughes yn ceisio ymddangos ei bod nhw gyda mwy o arian ac yn well na phobl yn yr ardal, ac yn well na teulu begw a teulu Winnie. Ond fel rydyn yn gwybod, dydy hynny ddim yn hollol wir. Ond bod gyda nhw bach fwy o arian, mae e'n bosib i ddweud anhapusrwydd sydd yn rhan o'r teulu yma. Does ganddyn nhw ddim teulu hapus. Mae hynny'n amlwg wrth i Mair geisio presio ei mam a dilyn ei mam wrth ddweud Anglesey potatoes. Hefyd, mae e'n bosib i ni ddweud bod y teulu ddim yn hapus. Mae Mr Hughes yn colli ei go. Mae e'n mynd yn wallgo. Dydy hynny ddim yn enghraifft o deulu hapus. Mae Mrs Hughes hefyd yn cael perthynas gyda dyn arall. Ac felly, dyna enghreifftiau i chi o gartref anhapus. Ar yr olwg cyntaf, fe fyddech chi'n dweud bod nhw gyda arian, ac yn well na teulu begw, ond ydy hapusrwydd yn bwysicach nag arian. Diffyg cariad a theulu yn amlwg ym mywyd Winnie. Does gan Winnie ddim teulu
hapus. Rhys i J yn y llysfam, ond dim ond tad feddw. Mae'r tad yn yfed ac felly mae yna enghraifft o ddiffyg cariad. Hefyd, mae diffyg cariad yn amlwg oedd i Rhys i J yn ymweld â thi begw, ac mae hi yn anhapus bod Winnie wedi mynd i de a gadael Sioni ar hanner brawd bach. Felly, allwch chi weld y gwrthdaro yma, ac hefyd y math o thema cartref sy'n cael ei cyfeirio. Plentyndod, dyma i chi thema arall sydd yn ymddangos yn y ffilm. Enghraifft o blentyndod. Unwaith yn rhagor awnewch chi fynd ati i nodi enghreifftiau, fe allwch chi fanylu yn fwy. Cofiwch, pan fyddwch chi'n siarad, fe fydd angen i chi gyfeiriad saethiadau, ac beth sy'n digwydd yn yr olygfa. Beth mae hyn yn pwysleisio? Beth yw'r arwyddocad? Sut mae e'n cyfleu y cymeriadau gwahanol? Cofiwch ddefnyddio ddyfyniadau ac esbonio effaith y dyfyniadau yma. Dyma enghreifftiau i chi o atebion posib. Plentyndod, gwelwn ddol begw. Mae'r ddwy yn mynd am dro i'r siop ac yn mynd i'r mynydd fe maen nhw'n dod ar draws Winnie. Felly, rhywbeth hapus, rhywbeth mae rhywun yn gwneud yn ystod eu plentyndod yw bod nhw'n mynd allan ac yn mynd i'r siop. Mae begw yn awyddus i helpu mam. Mae hi am wneud jeli ac yn ei helpu i wneud dillad Winnie. Os newch chi gofio, mae mam Winnie yn helpu Winnie i wneud y dillad mwyn iddi hi fynd i'r dre ac yna i edrych ar ôl y babi, y plentyn bach. Mae rhaid iddi fynd i siop Mrs Pryddro i gasglu y dillad, ac yna i ni'n gweld ar olygfa lle mae begw, Winnie a'i mam yn cydweithio i wneud y dillad. Mae'n dangos y plentyndod hapus, a hefyd y math o gariad yr ydym yn disgwyl mewn cartref. Mae'n barod i fynd ar neges dros ei mam neu ei unrhyw un arall. Mae'n berson sy'n hoffi helpu. Mae gan begw ddychymyg byw. Dychmyga ddyn yn hogi cylledd yn barod i ladd sgiatan. Felly unwaith yn rhagor allwn ni ddweud, meddwl plentyn. Defnyddio hynny mwyn portreadu ac i wneud syniad o'r byd. Mae begw'n ysgrifennu storïau trwy gydol y ffilm. Rydyn ni'n cael sawl enghraifft lle mae begw yn mynd ati i greu stori. Mae Mair yn brolio ei ffais newydd, ond nid yw hi'n barod i sefyll i fyny i'w mam. Ac yny, mae hynny'n dangos plentyndod. Mae'n dangos sut mae hi am blesio ei mam. Mae'n presio ei mam drwy gymol y tatws ac nid yw'n egluro iddi wahodd begw i fyny, i bod yn gweld sut mae begw'n teimlo. Felly, bod hi'n gallu gweld bod begw'n drist ac yn anhapus, dydy hi ddim yn mynd ac yn esbonio i'w mam. Efallai bod Mair yn mwynhau gweld begw'n dioddau. Felly dyna rhyw gwestiwn i chi ystyried. Hefyd, mae'n bosib i ddweud bod begw yn methu deall dicter Mrs Hughes ar diffyg croeso. Wel, plentyn yw begw. Mae hi'n disgwyl pan mae hi yn mynd i thi rhywun bod rhywun yn rhoi croeso. Yn amlwg, dydy hyn ddim yn digwydd. Mae Mrs Hughes yn troi ac yn gofyn, ti, chi ydy, o'n i'n meddwl dy fod ti'n sal. Ac yna, yn ei arwain i'r gegin. Mae begw yn dangos yn ansicrwydd ar ddechrau'r olygfa. Begw yn mynd i weld Mair yn y mans, ac ydyn ni yn barod wedi dadansoddi yr olygfa yma, ac yna fe allwch chi i ychwanegu mwy o wybodaeth unwaith yn rhagor.
Hefyd, rydyn ni'n gweld gwrthgyferbyniad rhwng diniweidrwydd begw gyda diffyg sensitifrwydd a hunanordeb y fam a'i merch yn y meant. I ni'n gweld bod begw yn dipyn fwy ddiniwed na Mair a'i mam. Hefyd, mae'n bosib i ni ddweud taw bod Winnie yn cael ei gyflwyno fel cymeriad trist. Bydd wedi colli ei mam ac o ganlyniad i hynny wedi colli ei phlentyndod a'i diniweidrwydd ei hun. Felly oherwydd dydy hi ddim wedi cael y cyfle i gael ei magu yn iawn. Mae Winnie hefyd wedi colli ei phlentyndod oherwydd mae ei thad yn ei thrin fel morwyn yn hytrach na merch. Mae ein disgwyl bod Winnie yn gallu gwneud y holl waith yn y cartref, paratoi bwyd ac gofalu am ei hanner brawd. Mae e'n bosib i ddweud taw cymeriad israddol yn y teulu yw Winnie Ffynnu-Hadog. Mae hi'n cael ei gwthio i'r naill ochr ers i Lucy Jane ymddangos. Hefyd, fe allwn ni gyfeirio at y syniad bod Winnie yn cyfeirio bod ei chartref hi yn anhaclus ac yn camol cartref Mrs Griffiths a begw. Mae hi'n dweud, does gen i ddim mam iawn a mae gen i gethrael o dad. Hefyd, mae e'n nodi mae'n tŷ ni fel stabal sydd yn pwysleisio i ni bod yna diffyg gofal. Mae'r dyfyniad does gen i ddim mam iawn a mae gen i gethrael o dad yn pwysleisio ei bod hi'n sylweddoli ei bod hi yn wahanol, ac hefyd dydy hi ddim wedi cael y plentyndod arferol. Fe allan ni ddweud bod y thema plentyndod yn cael ei ystyried gyda'r cymeriad Mair oherwydd ei bod hi'n efelychu ei mam. Mae Mair gyda'r un fath o agwedd tuag at ei chyfoedion, tuag at y bobl yn ei ardal a'i mam. Mae mam yn troi thrwyn ar unrhyw aelod o'r gymdeithas sydd â statws cymdeithasol is na hi. Ac hefyd mae'n bosib i ddweud bod begw yn debyg i'w mam. Mae hi yn ceisio efelychu ei mam. Mae hi'n gymeriad cariadus ac yn ceisio gwneud ei gorau i bawb. Ystyriwch, tra bod Mair a begw yn mynd am dro, maen nhw'n cyfarfod at Twm Hughes y ffordd. Meddyliwch am ymateb Mair ag ymateb begw. Mae Mair yn ymateb drwy troi ei chefn a chymryd cam i ffwrdd. Ymateb tebyg yw mam. Fe fydde ei mam wedi gwneud rhywbeth yn debyg. Mae hyn yn pwysleisio ei bod yn israddol ac yn edrych i lawr ar gymeriadau eraill. Ond, yn hytrach, beth yw ymateb begw? Mae begw yn gartrefol iawn ac mae hi yn sgwrsio gydag e. Felly, dyma beth sydd gyda ni i ddilyn. Ambell i gwestiwn mwyn i ni ystyried, mwyn i chi fynd ati i drafod a creu nodiadau. Fe fyddwch chi yn derbyn cwestiwn ar y diwrnod ac yna fe fyddwch chi yn cael amser i baratoi. Felly un o'r cwestiynau byr yw hon. Rhowch eich barn ar gymeriad Mrs Hughes. Sut mae'r cyfarwyddwr wedi ei phortreadu hi? Wel, y peth cyntaf sydd angen i chi wneud yw i ystyried ansoddeiriau a allwch chi ei ddefnyddio i ddisgrifio'r cymeriad. Os gofiwch chi, yr wythnos diwethaf, fe allwch chi fynd ati i edrych ar yr ansoddeiriau ac yna rhesymau pam rydyn ni wedi defnyddio yr ansoddeiriau yna. Wel, dyma ambell i un yr ydyn ni wedi nodi yn barod. Dwi wedi nodi snobyddlyd, ragfarllyd, creulon,
cas, beirniadol, ffug uchel ei statws. A dyma chi, fe fydde angen I chi I fynd ati yna I wneud nodiadau I gyfeiriad olygfeydd. Cofiwch I fod yn fanwl, fe fydde angen I chi I ddysgu dyfyniadau. Dyfyniadau a fydde'n pwysleisio bod Mrs Hughes yn snobyddlyd. Hefyd, cyfeiriwch at beth sy'n digwydd yn y ffilm. Pa rannau o'r ffilm sydd yn pwysleisio ei bod hi'n snobyddlyd? Meddyliwch am ei gwisg. Beth oedd hi'n gwisgo yn y capel? A ydy yn debyg neu'n anhebyg I beth mae Begw yn ei gwisgo? Hefyd, allwch chi gyfeirio at Mawrth yn dweud bod Mawrth yn dilyn ei mam, ac yna mae hynny'n cael ei phortreadu hefyd gan ei gwisg. Ragfarnllyd. Wel, mae'n amlwg bod Mrs Hughes yn rhagfarnllyd tuag at bobl is ei statws, ac hefyd at bobl trawd yn y gymdeithas. Un enghraifft yw y ffordd mae hi'n trin Begw wrth iddi ymweld â'r tŷ I de. Hefyd, fe allech chi ddweud bod e'n amlwg bod hi'n rhagfarnllyd am y ffordd mae hi'n trin Winnie. Y ffordd mae hi'n siarad amdani, ond hefyd y ffordd mae hi'n ymateb. Mae hi hefyd yn siarad yn gas am Winnie. Mi ddyled roi'r Winnie yn y dan glo yn rhywle. Dydy hi ddim yn ffit I fod ymysg plant. Dyma I chi ddyfyniad sy'n pwysleisio ei diffyg cariad at bobl eraill yn y gymdeithas, ac hefyd yn pwysleisio diffyg cydymdeimlad a thlodion y cymdeithas. Creulon cas. Y ffordd mae Mrs Hughes yn cyfeirio at Begw wrth iddi ymweld â'r tŷ. Gorfodi Begw I eistedd wrth y tân gyda'i chefn at y teulu. Dyna'r ffordd I is-raddio person. Hefyd allwch chi gyfeirio at ymateb ei mam, ymateb mam Begw. Os oedd ti'n ddigon da I fynd I chwarae efo'i merch chi, oedd ti'n ddigon da I eistedd wrth I bwrdd hi hefyd. Beirniadol, mae hi'n feirniadol iawn o'r gymdeithas. Ei bod hi'n feirniadol iawn o eraill, mae e'n bosib I ddweud, ar y diwedd, mae e'n drasiedi mawr bod cymeriad Mrs Hughes yn anffyddlon oherwydd ei bod hi yn cael perthynas gyda'r teuluwr. Ac yna, ei bod hi'n berson diwiol, mae hi yn godinebu. Ac yna, mewn ffordd, pa hawl sydd gyda Mrs Hughes I feirniadu pobl eraill? Dyma I chi ambell I enghraifft ar y gymeriad Mrs Hughes. Mae'n enghreifftiau o gwestiynau eraill. Dyma un gwestiwn mwy manwl. Manylwch ar olygfa pan wy'r Begw o'r gardd wedi boddi. Felly tro yma, mae'r cwestiwn yma yn gofyn I chi I ystyried yr olygfa yn benodol. Ystyriwch y wahanol bethau. Esboniwch beth sy'n digwydd yn yr olygfa. Pwy yw'r cymeriadau? A ydych chi'n gallu cofio dyfyniad William Griffith at ei wraig? Beth yw ymateb Begw? Sut mae Begw yn darganfod bod y gath yn marw? Yn amlwg mae hi'n mynd I fynd mas at yr eira. Mae hi yn galw Begw, sbiadan, sbiadan, sbiadan. Ac yna, beth yw ei ymateb hi? Sut ydyn ni'n cael yr ymateb? Pa gerddoriau sydd gyda ni yn y cefndir? Sut mae'r cyfarwyddwr yn defnyddio saethiadau I bwysleisio ymateb Begw? Mae yna gyfosod golygfeydd. Disgrifiwch yr hyn yr ydych chi'n gweld ac yn clywed. Pam? Beth yw effaith y cyfosod golygfeydd? Yn amlwg, mae'n ceisio cymharu y ddau beth. Cymharu sut mae'r digwyddiadau yn effeithio ar eu bywydau nhw.
pwysleisio'r triodi yn y gymdeithas. Hefyd, pa fath o gerddoriaeth oedd yn ystod yr olygfa yma. Fe allwch chi fynd ati mwyn nodi yr hyn sydd wedi cael ei ddweud. Lluniwch nodiadau ac yna ceisiwch gyflwyno eich gwybodaeth. Cwestiwn arall sydd wedi cael ei nodi ar y pwynt pŵer yma, trafodwch y cyferbyniad y geir rhwng cymeriadau begw, maer a wyni. Dyma i chi ambell i beth i ystyried. Beth yw cyferbyniad yn gyntaf? Y gwahaniaeth rhwng y cymeriadau. Pa ansawdd eiriau sy'n bosib i ddisgrifio'r tair? Pa fath o gymeriad yw begw, maer a wyni? A ydyn nhw'n debyg neu'n wahanol? Meddyliwch am 4 golygfa. A dyma beth sydd angen i chi ystyried. Sut mae begw, maer a wyni yn ymddwyn? A ydyn nhw'n ymddwyn yn yr un ffordd? Beth yw ei ymateb nhw? Pa saethiadau camera ddefnyddiwyd? Sut defnyddiwyd cerddoriaeth yn yr olygfa? Olygfa'r picnic ar y grug? A yw begw o maer a wyni yn ymddwyn yn yr un ffordd? Pa saethiadau camera? Sut defnyddiwyd cerddoriaeth yn yr olygfa? Yna, enghraifft arall o olygfa cymharu cartrefi, statws y tair cymeriad, a ydy'r tair yn dod o'r un fath o deulu. Meddyliwch am enghreifftiau o olygfa sy'n dangos y cyferbyniadau rhwng y tair cymeriad. Meddyliwch am y wisg. Hefyd, mae yna enghreifftiau eraill, maer yn gwahodd begw i'r mas. Ymateb i'r eira, cymharu wyni a begw erbyn diwedd y ffilm, ac yna allwch chi fynd ati gan ddefnyddio'r help yma mwyn sicrhau eich bod chi'n deall. Enghraifft arall o gwestiwn. Fe allwch chi fynd trwy y wybodaeth yma yn eich amser eich hun gan bydd y pwerpwynt yma ar wefan e-sgol. Dyma i chi enghraifft o gyn-gwestiwn arholiad. Yn eich barn chi, pa gymeriad sy'n bwysicaf i blot ag adeiladwaith y ffilm. Felly mae rhaid i chi ystyried y cymeriadau. Pa un sydd yn fwyaf pwysig? Ac yna mae angen i chi ystyried ac i feddwl am hyn. Fe allwch chi gyfeirio. Mae angen i chi gyfeirio at y canlynol. Beth sy'n digwydd yn yr olygfa? Golygfeydd, cerddoriaeth, saethiadau camera, y gwisg coler, ac yna cyflwyno rhesymau i gyfiawnhau eich barn. Mae hynny yn holl bwysig. Mwyn i chi gael marciau da, mae yn holl bwysig eich bod chi yn cyflwyno dyfyniadau, rhesymau, ac yn cyfeirio at y pethau yma. Cwestiwn arall i chi trafodwch y merched yn y ffilm. Mae yna help llaw i chi. Ac yna cwestiynau mwyn procio eich meddyliau. Iawn te, mae'r amser heddi wedi ein trechu. Diolch yn fawr i chi am wrando.